Bonjour, cette vidéo sera consacrée au principe de logique. Alors le plan est comme suit. On va voir ce que veut dire une assertion ou proposition. Après, on va voir la valeur de vérité, les connecteurs logiques, les quantificateurs et les lois de logique. Donc, je commence par assertion ou proposition. Définition, une assertion ou proposition est une phrase qui est soit vraie, soit fausse, mais pas les deux en même temps. C'est-à-dire, une assertion هي واحد الجملة رياضية أو لا جملة باي لغه، يعني بالعربيه ولا بالفرنسي ولا، هذه هي une assertion اللي ممكن تكون المعنى ديالها يا اما صحيح يا اما خاطئ، ولكن ما يمكنش تكون صحيحه وغلطه في نفس الوقت. Alors un exemple, هذه c'est une phrase en français, il pleut. هذه c'est une assertion. Donc une assertion, c'est une phrase qui est soit vraie, soit fausse, mais pas les deux en même temps. C'est-à-dire هنايا هاد il pleut, il peut être vrai ou fausse selon la situation. الا كانت الشتا كطيح، donc هاد la proposition elle est vraie. الا ما كانتش كطيح، هاد la proposition elle est fausse. Cléopâtre est égyptienne. هادي c'est une assertion qui est vraie. Je suis plus grand que toi. هادي une assertion qui peut être soit vraie, soit fausse selon la situation. 3 plus 3 égale à 6. هادي c'est une assertion qui est vraie. C'est une phrase mathématique qui est vraie. 3 زائد 3 effectivement égale à 6. 5 fois 2 égale à 11. هادي c'est une assertion fausse. C'est une assertion parce que c'est une phrase mathématique. 5 fois 2 égale à 10. C'est pas 11. Donc c'est une assertion qui est fausse. Pour tout réel x, on a x carré est supérieur ou égal à 0. C'est une assertion parce que c'est une phrase mathématique. Est-ce qu'elle est vraie? Oui, c'est une assertion qui est vraie parce que pour tout réel x, on a toujours le carré d'un nombre réel est positif. Donc on a toujours x au carré est supérieur ou égal à 0. Je passe à la valeur de vérité. Donc, une valeur de vérité est une valeur attribuée à chaque assertion. On attribue à chaque assertion fausse la valeur 0 et à chaque assertion vraie la valeur 1. C'est-à-dire, la valeur de vérité هي قيمة الحقيقة. C'est-à-dire, إلا كانت عندي une assertion qui est vraie كنعطيها la valeur 1. وإلا كانت une assertion qui est fausse كنعطيها la valeur 0. بحال في l'exemple précédent, Cléopâtre est égyptienne. هذه c'est une assertion qui est vraie. Donc, la valeur de vérité ديالها هي 1. 3 plus 3 égale 6. C'est une assertion qui est vraie. Donc, غنعطيها la valeur de vérité هي 1. 5 fois 2 égale 11. C'est une assertion qui est fausse. Donc, غنعطيها la valeur de vérité 0. Pour tout réel x, on a x au carré est supérieur ou égal à 0. هذه c'est une proposition qui est vraie. Donc, la valeur de vérité ديالها هي 1. Je passe au connecteur logique. Donc, si P et Q, deux assertions, nous allons définir des nouvelles assertions construites à partir de P et Q. Donc, هاد les nouvelles assertions, كاينة la négation, كاينة la conjonction, la disjonction, l'implication et l'équivalence. Alors, je commence par la conjonction, اللي هو l'opérateur logique et. L'assertion P et Q, هذه كلها c'est une assertion P et Q, elle est vraie si P est vrai et Q est vrai, et elle est fausse sinon. Donc, هاد l'assertion P et Q, الحالة الوحيدة اللي كتكون فيها صحيحة هي إلا كانت P صحيحة و Q صحيحة، parce que c'est P et Q. Donc, بجوجهم خصهم يكونوا صحاح باش تكون P et Q صحيحة. Alors, on note P et Q. هذه هي la notation ديال P et Q. Donc la table de vérité, عندي هنايا l'assertion P, عندي هنايا l'assertion Q. Donc l'assertion P et l'assertion Q ممكن يكونوا soit vrai soit fausse. Donc هنا كيفاش كندير نرسم هاد la table de vérité؟ Alors هنايا le nombre de lignes كيكون هو 2 à la puissance le nombre de propositions. C'est-à-dire هنا شحال عندي من proposition؟ عندي deux propositions P et Q. Donc 2 à la puissance 2 هي 4. Alors هنا غيكونوا عندي 4 cases. 1 2 3 et 4. Après كنعمرهم c'est 0 0 1 1 وهنايا c'est 0 1 0 1. Donc هنايا P et Q c'est la proposition qui est vraie seulement si P est vrai et Q est vrai, parce que باش تكون P et Q صحيحه خص ضروري يكونوا بجوجهم صحاح. الا ما كانوش بجوجهم صحاح راه P et Q غادي تكون غلطه. Donc هنايا عندي P fausse 0 هي fausse ou Q fausse. Alors forcément P et Q est fausse. P est fausse, Q est vrai. Alors forcément P et Q est fausse. P est vrai, Q est fausse. Donc forcément P et Q est fausse. P est vrai, Q est vrai. Alors P et Q est vrai. Donc P et Q est l'assertion qui est vraie si P est vrai et Q est vrai. Je passe à la disjonction ou l'opérateur logique ou. Donc l'assertion P ou Q est vraie si l'une au moins des deux assertions P ou Q est vraie et elle est fausse si les deux assertions sont fausses. Donc on note P ou Q. Donc هاد l'assertion P ou Q وقتاش كتكون صحيحه؟ الا كانت على الاقل وحده فيهم صحيحه، parce que P ou Q elle est vraie. Au minimum خص تكون P est vrai او لا Q est vrai. Donc الا كانوا بجوجهم fausses، forcément l'assertion P ou Q est fausse. Alors ici عندي هنايا P est fausse، Q est fausse. Donc forcément P ou Q elle doit être fausse. هنايا P fausse، Q est vrai. Donc P ou Q غتكون vrai. علاش؟ Parce que هنا au minimum عندي Q elle est vrai. Donc forcément P ou Q est vrai. Ici P est vrai، Q est fausse. Donc P ou Q غادي تكون vrai parce que هنا au minimum عندي P elle est vrai et P est vrai، Q est vrai. Donc forcément P ou Q غادي تكون vrai. يعني على الاقل باش تكون P ou Q صحيحه، على الاقل P خصها تكون صحيحه او لا Q خصها تكون صحيحه. الا كانوا بجوجهم غالطين راها غلطه. Alors ici je passe à la négation. L'assertion non P est vraie si P est fausse et elle est fausse si P est vraie. On la note P barre ou non P. Donc la table de vérité, le nombre de lignes كيكون هو 2 à la puissance le nombre de propositions. Donc 2 à la puissance، شحال هنا عندي من proposition؟ عندي une seule proposition اللي هي P. Donc 2 à la puissance 1 هي 2. Donc غيكون هنا عندي غير 2 lignes. Et غنعمرهم c'est 0 1. Donc الا كانت P fausse، P barre غتكون vraie، la négation ديالها صحيحه، donc هي 1. الا كانت P vraie، la négation ديالها غادي تكون fausse، donc P barre غادي تكون هي 0. Alors je passe l'implication اللي هو الاستلزام. L'assertion non P ou Q est notée P implique Q. Donc شنو هو الاستلزام؟ هو tout simplement non P ou Q et se lit P si P est vrai، alors Q est vrai. Donc la table de vérité هي هذه. باش نعرف la valeur de vérité de P implique Q، il suffit نعرف la valeur de vérité ديال non P ou Q. وباش نعرف la valeur de vérité de non P ou Q، ممكن نعرفها من la négation ديال P et la disjonction ديال non P et Q. Donc ici عندي هذه هي P، هذه هي Q، non P هي la négation ديال P. Donc هنايا P0 non P c'est 1، P0 non P c'est 1، PC1 non P c'est 0 et PC1 non P c'est 0. Alors ici non P ou Q. هنا عندي la disjonction. Alors وقتاش P ou Q est vrai؟ P ou Q est vrai الا كانت au minimum وحده فيهم est vrai. Alors انا هنايا غنخدم بهاد la case وهاد la case، هادي non P وهادي Q. الا كانت على الاقل وحده فيهم صحيحه، alors non P et Q est vrai. Donc هنا عندي هنا 0 هنا 1، ها هي déjà عندي وحده صحيحه، donc non P et Q est vrai. هنا les deux sont vrais، alors forcément non P ou Q est vrai. هنا les deux sont fausses، حتى وحده فيهم ما صحيحه، donc forcément non P ou Q est fausse. وهنايا Q elle est vraie، donc non P ou Q حتى هي غادي تكون vraie. Non P ou Q راه هي exactement P implique Q. Donc هي les mêmes valeurs de vérité ديال non P ou Q هما exactement les valeurs de vérité ديال P implique Q. Donc ici c'est vrai، vrai، fausse ou vrai. هنايا remarquez que الحاله الوحيده اللي كتكون فيها l'implication fausse هي منين كتكون P vraie و Q fausse. يعني ما يمكنش une proposition صحيحه تعطيني une proposition اللي هي غلطه. Par contre الا كانت la proposition P غلطه، quel que soit P، دائما P implique Q كتكون صحيحه، c'est-à-dire P implique Q كيف ما بغات تكون Q، الا بغات تكون صحيحه او غلطه، الا كانت P غلطه ديما هاد la proposition P implique Q elle est vraie. هنايا عندي la proposition P في هاد les deux cas غلطه، هنايا Q غلطه و pourtant P implique Q صحيحه، وهنايا Q واخا صحيحه puisque P غلطه، P implique Q حتى هي غادي تكون صحيحه. À retenir، ديما ملي تكون عندي la proposition P غلطه، automatiquement P implique Q est vrai. Alors ici des exemples. كاينه هاد l'implication، الا كان x compris entre 0 et 25، alors racine de x est inférieure à 5. هادي c'est une proposition vraie. علاش؟ Parce que الا دخلت la racine هنايا x positif، donc نقدر ندخل عليه la racine. Racine de x il est toujours inférieur à racine de 25 و racine de 25 c'est 5. Donc هادي c'est une proposition qui est vraie. Sinus θ égale 0. Implique θ égale 0. هادي c'est une proposition qui est fausse. Pourquoi? Parce que ماشي غير pour θ égale 0 كتكون عندي sinus θ égale 0. Je peux prendre par exemple pi أولا 2 pi أولا 3 pi أولا 4 pi, en général k pi, ديما sinus ديال k pi égale à 0. Donc ici, si je prends θ égale à pi, راه c'est aussi une solution, sinus ديال pi حتى هو égal 0. Donc الا كانت عندي sinus θ égale 0, pas forcément θ égale à 0. Donc هذه c'est une proposition qui est fausse. 2 plus 2 égale à 5 implique racine de 2 égale à 2. Alors هذه c'est une proposition vraie. علاش? Parce que هنا قلنا ديما منين كتكون la proposition P fausse, ديما la proposition P implique Q est vraie. Donc هاد la proposition الاولى, 2 plus 2 égale 5, c'est faux parce que 2 plus 2 égale 4. Donc, puisque هاد la proposition est fausse, automatiquement, هاد l'implication كلها, elle est vraie par définition et par construction de l'implication. Je vais conclure cette vidéo par l'équivalence. Alors, شنو هي l'équivalence? L'équivalence هي l'assertion P implique Q et Q implique P. باينه غير من الرمز ديالها. هنايا عندي جوج نتاع الاستلزامات, عندي هاد الاستلزام في هاد le sens, de gauche à droite et de droite à gauche. Donc l'assertion P implique Q et la conjonction Q implique P هي exactement l'assertion P équivalente à Q. Donc on dira que P équivalent à Q ou Q équivalent à P ou P si et seulement si Q. Cette assertion est vraie lorsque P et Q sont vraies ou P et Q sont fausses. Donc هنايا الا كانت P et Q بجوجهم صحاح او لا بجوجهم غالطين, je peux dire que P équivalente à Q est vraie. إلا بغيت نعرف la valeur de vérité de P équivalente à Q, il suffit نجبد la valeur de vérité ديال P implique Q اللي هي exactement non P ou Q, et la valeur de vérité de Q implique P اللي هي non Q ou P, و après عندي la conjonction ديالهم, يعني P implique Q et Q implique P اللي هي P équivalente à Q. Alors ici, les valeurs de P هما هادو, les valeurs de Q هما هادو. الا بغيت non P ou Q, donc ضروري كيخصني نزيد une case فيها non P, ولا بغيت عاود non Q et P, خصني نزيد une case فيها non Q. Donc non P هي la négation ديال P. الا كانت 0, non P c'est 1, الا كانت 1, non P c'est 0. De même pour Q, الا كانت 0, non Q c'est 1, ولا كانت 1, non Q c'est 0. Après, non P ou Q أولا P implique Q. Donc non P ou Q أولا P implique Q هي la proposition اللي كتكون vraie الا كانت au minimum وحده فيهم vraie. Donc انا غنشوف هاد la case مع هاد la case, هاد les deux colonnes, الا كانت وحده فيهم فيها واحد, donc non P et Q est vrai. Ici 0, 1, donc forcément ici c'est 1. هادو les deux sont vrais, forcément il est vrai. Les deux sont fausses, ما عندي حتى وحده vraie, donc forcément non P ou Q est fausse. هنايا وحده فيهم elle est vraie, alors forcément non P ou Q est vrai. De même pour non Q ou P, donc غادي نشوف هاد la case, هاد la colonne مع هاد la colonne, الا كانت غير وحده فيهم فيها واحد, non Q ou P حتى هي واحد. Alors ici 0, 1, donc c'est 1, 0, 0, c'est 0, 1, 1, c'est 1 et 1, 0, c'est 1. Après, pour l'équivalence, je vais voir la conjonction de P implique Q et Q implique P. Donc P et Q, c'est la proposition qui est vraie si et seulement si P est vrai et Q est vrai. خصهم يكونوا بجوجهم صحاح باش تكون P et Q est vrai. Alors ici غنشوف هاد la case مع هاد la case وندير la conjonction ديالهم. الا كان فيهم بجوجهم واحد, alors la conjonction est vraie, ولا كان وحده فيهم فيها واحد او لا غير وحده فيهم اللي فيها واحد او لا بجوجهم فيهم ال zéro, donc P et Q elle est fausse. Alors ici عندي 1 1, هادي c'est 1, 1 0 c'est 0, 0 1 c'est 0, 1 1 c'est 1. Donc هنايا remarquez que وقتاش كتكون l'équivalence صحيحه في هاد le cas وفي هاد le cas, يعني ال cas الاول وال cas الاخر. ال cas الاول فيه P غالطه و Q غالطه, وال cas الاخر فيه P صحيحه و Q صحيحه. Donc ما يمكنش يكونوا عندي deux propositions qui sont équivalentes وحده فيهم صحيحه وحده فيهم غالطه. باش يكونوا deux propositions équivalentes, ضروري كيخص تكونهم يا اما بجوجهم غالطين, يعني شي حاجه غالطه équivalente لشي حاجه غالطه, او لا بجوجهم صحاح, يعني شي حاجه صحيحه équivalente لشي حاجه صحيحه. Donc on va voir des exemples. Soit x et y deux réels. L'assertion suivante est vraie. X fois y égale 0, c'est équivalente à x égale 0 ou y égale 0. إلا جينا نشوفو la première implication. إلا كان x fois y égale 0. Puisque x et y sont deux réels, donc forcément يا اما x كيساوي الصفر يا اما y كيساوي الصفر. Donc هاد le sens من هنا لهنا عندي صحيح. Je vais voir l'autre sens. الا كان x égale 0 ou y égale 0, est-ce que x fois y égale 0? هذه غير تعويض. الا كان x égale 0 وعوضت هنايا بال zéro غتعطيني 0 fois y égale à 0, donc c'est vrai. وإلا كانت y égale à 0 غنعوض هنا y بال zéro غتعطيني x fois 0 égale à 0, donc c'est vrai. Alors هاد l'équivalence هادي, c'est une proposition qui est vraie. Maintenant, غنشوفوا la démonstration ديال 1 égale à 2. On va voir où est le problème en utilisant هاد les propositions ديال l'équivalence. Alors هنايا soit A et B deux nombres non nuls tels que A égale B. هنا puisque غادي ندير la démonstration ديال 1 égale à 2, puisque 1 ما كيساويش 2, alors forcément كاين un problème في le raisonnement. Alors je vais voir A égale à B. غنضرب les deux côtés في A. Donc A fois A اللي هي A au carré égale à A fois B. ونقص b au carré من les deux côtés. Donc غتعطيني a au carré moins b au carré égale a fois b moins b au carré. Après, هاد le côté, c'est une identité remarquable متطابقة هامة غنعملها هي a moins b عامل a plus b وهنا غنعمل ب b هي b عامل a moins b. Après, je vais simplifier par a moins b, غنختزل ب a moins b, donc غتبقى ليا a plus b égale b. Et puisque a égale à b, donc هنا غنجي لهاد ال a ونعوضها ب b غتعطيني b plus b égale à b. B plus b هي 2 fois b égale à b. Je vais simplifier par b غتبقى لي 2 égale à 1. Alors هنا j'ai pu démontrer que 2 égale 1, pourtant c'est pas vrai. Alors forcément عندي un problème في l'une ديال هاد les équivalences اللي عندي هنايا. Donc où est le problème? Donc غادي نجي لهاد l'équivalence من هنا هادي a moins b fois a plus b égale b fois a moins b équivalente ل a plus b égale b. شنو درت في هاد l'équivalence? اختزلت ب a moins b. هاد l'équivalence, elle est fausse. Pourquoi? Parce que a moins b égale à 0 وانا ما يمكنليش نختزل بال zéro. علاش? Parce que شنو هو الاختزال؟ الاختزال بواحد العدد a معنيتها كنقسم على هذاك العدد a. كنختزل بال zéro, ça veut dire كنقسم على zéro. ما يمكنليش نقسم شي عدد على zéro, donc هنايا ما يمكنليش نختزل ب zéro, donc le passage من هنا لهنا est faux. Alors automatiquement هاد l'équivalence est fausse, donc ce raisonnement est faux.